Testing, testing. I be get some audio problem earlier, so I don reset the application. I say make I try because I be want for bring wuna some update. I hope say wuna fit hear me. Okay, I think say the audio e be okay now. I dey use a different device for the audio. So I go go straight for the information wey I bring am for wuna. But before I bring that information for wuna, I want for display for wuna this information wey dey on the screen briefly. Wuna bear with me. I want for do some small sunshine, just a few. This information be very important. I no go stay long because I want for, so because I no be prepare for the live broadcast properly, the information wey say there you go. So wuna see this pikin dem wey dey dey on the screen, na actually three pikin dem. One of the person, yi picture dey three times. So that Paulo, na one of the most dangerous Amba terrorists for the whole of Mankon. So e be wanted, e dey hide for Mbengwi. So yi name na Paulo, the guy wey dey in the white T-shirt. Then you also get Che Celestine Danga, e dey hide for Douala. Na the information that on the screen. All these pikin dem na pikin dem wey dey comot from Bamenda, from Mezam. And you also get Terence Ngang Terence, e dey hide for Kribi. So na the pikin dem this wey dem don destroy Mezam, Bamenda, and they are wanted terrorists, and we go find them and we go kumkumize them. So I don see some people dey post stupidity under our Facebook page comment section. Dey talk say e don run go Douala because e want peace. What about yi victims dem? So yi victims dem no want peace, right? No, we their victims dem go make sure say dem pay for the atrocities dem. The very least wey we expect am from dem na say make dem acknowledge the terrorist atrocities wey dem don commit am on we and make dem apologize. Na the bare minimum that wey we dey ask am. But if you think say you over get sense, you go destroy the Anglophone zone. And then the same people dem wey you be call am say na your enemies, the Francophones dem, you run go dey enjoy you the peace and tranquility for Francophone zone. Na the extreme height of wickedness that, and we no go allow that nonsense. So I also want for talk briefly about this one wey yi picture dey on the screen as well. Angafo Gilbert, wey e be be caught because I be report say dem kumkumize yi without soup, but that information, e be be premature. So e still dey alive. So wetin wey be actually happen na say for Bambili, dem be come na dem six for come kidnap people dem for Bambili student quarters as usual. So dem kidnap some people dem, about four people dem. The other three, dem take the four people dem go for bush, for go wait for dey for collect ransom as usual. And then the other three, dem remain for the student quarter now for kidnap more people dem. So the people dem for that Bambili, Bambui quarter, dem rally themselves up, dem catch dem two, dem knack am. One run, and then the other one, this one, dem catch am, dem knack am. Police, I think na whether na police or gendarme, dem come rescue yi. Believe it or not, dem come rescue yi from the hands of the civilians wey dem dey knack am for kill am. So now as police dem come rescue yi now, dem take am go, and then later on, the student quarter, the civilians, dem go discover say one of dem be dey hide. So dem catch that one now, dem knack am, sotey dem knack am, sotey dem knack am, sotey e expire without soup, dem kill am. So this one wey the police dem be take am go now, dem hand yi over to the military for exploit am and use am for go back for bush, for go do some military operation. The information wey me I dey get am wey e no be clear, na say e escape. How e do manage escape, I no understand. But truth be told, me I suspect say there is some kind of foul play, because dem talk say e be go for go show dem wusai wey yi gun dey, and then e run. Na the reason that wey for Bambili, Bambui, wuna be see a lot of army and military presence in the past few days dem. Na because of this Chinois wey be like say dey find yi. E be go for dey for go show dem wusai wey e hide the gun, and then e run by some miracle. So I want make the unit wey dem be get hold of yi and wey e run from their hand, make dem be thoroughly investigated, and someone's head has to roll. Someone has to lose their job for this gross, at the very best, this one na wetin we call am say incompetence, or how do you even put it? Negligence, because the fact say this shit no wipe lass, e don run, e don put people their lives at risk, at stake. At the very least, the person wey be responsible for letting this criminal go, whether na through negligence or some mago-mago wey pass for behind, there has to be some disciplinary, some sanction. So na wetin that we dey call on the military hierarchy for Bambui Bambili for look into this matter for Angafor Gilbert. How we go catch this kind shit no wipe lass, and then we dey hear na hearsay dey so e don escape, e don run. How? How is that possible? So na the story that wey I bring am for wuna. So the people dem for Bambui dey be distressed at this story. And na the other terrorists that for Bambui Bambili, I mean for Mezam side dey wey dey terrorize people dem for Mezam. So na the small sunshine that wey I bring am for wuna. So make I go for the main story wey I bring am for wuna. I no go stay long. So as wuna fit read am for here, dey talk say this one na report from the Guardian Post, Politico, Reuters and other news agencies dem. I go publish this information later, but make I share my screen with wuna. So if wuna see on the screen, wuna bear with me. On wuna screen, wuna go see I don share my browser. So if wuna care, wuna go for wuna browser, just type that Trump visa social media screening or whatever. You go see all this information wey go come up, all this. So Reuters, e don write about am. Na the news article that wey I don open am for dey. You also get Politico, the Economic Times, and you get the Guardian Post. So this is a legitimate, real, genuine news article wey na breaking news because e happen, I mean, the past few hours, 3 hours ago, 3 to 4 hours ago. So I go read but the Reuters news article for wuna, make wuna understand wetin really happen. So President Trump administration, e don halt, wey mean say e don stop scheduling of new student visa appointments. So President Trump, e don send information for all the embassies dem around the world, American embassies dem, say make dem stop for the, make I just basically read am for wuna for English, make wuna listen. So for Washington, May the 27th, wey na today, and na Reuters e report am, say President Donald Trump yi administration, dem don order all the missions abroad, their diplomatic missions dem, like embassies, say make dem stop scheduling new appointments for students and exchange visitor visa applicants as the State Department e dey prepare to expand social media vetting or social media screening of foreign students, according to an internal cable seen by Reuters on Tuesday today. So the US Secretary of State himself, Marco Rubio, e be talk in that cable say the department plans to issue updated guidelines or guidance on social media vetting of student and exchange visitor applicants after a review is completed and advised consular sections to halt the scheduling of such visa appointments. So wuna don read am today. So na just the news that, so make I show wuna again the snippet wey me I don make am the caption. E talk say, basically, whether you dey use na Instagram, Facebook, X, wey be used to call Twitter, you know, and YouTube, TikTok, and all of these other social media platforms dem, whatever you post on social media, e go get a direct impact on whether the American government e give you a visa or not. So dem go check your social media use before dem decide on issuing you visas. So this one, you see the other section for down here wey I write am in black and white, wey I talk say, this is in line with my thoughts that social media rantings should be exploited by all governments to know the forces that want to destroy their foundations. This one na a quote wey I dey write am. Person wey write this statement send am for me na cabinet minister wey e dey serve under President Paul Biya yi government. E write am send am for me. Na e even send me the news article. E tell me say, to this effect, MKPD's efforts are truly in line to enable the Cameroon government take informed decisions on handling the Ambazonian rogues who use social media to incite and sponsor violence in Cameroon. So wuna fit see say even before President Donald Trump yi government and the State Department e want for bring about this social media screening, wuna countryman e be don start do am. dey help Cameroon government for free, for njoy. So wuna see am say, you no fit just shidon for your bedroom or for your parlor, you type nonsense, put am on social media, think say e no go get consequences. Yes, there will be consequences. So the biggest economy in the world, the United States of America now, e don comot now with a policy for check and screen your Facebook, Instagram, Twitter or X, TikTok, YouTube, and all social media platforms for see the kind of thing wey you dey post am on social media, for see if you dey incite violence, for see if you be part of extremist organizations, for see if you be sympathetic to terrorist organizations. And if that be the case, or they even suspect, then they go just deny you visa straight away. You no go ever enter America. Whether na for do business, for travel for leisure, even for go study, even student visa, they no go grant you access to the United States just because of wetin wey you post am on social media. This one also be important because I know say our Cameroonian people, they usually be misinformed and they usually dey talk nonsense. For example, they go talk stupidity like say freedom of speech, freedom of speech. And if na Cameroon government dey do am, wuna go talk say na banana republic. Now, na the United States of America this wey dey talk am, the so-called land of the free. Dey tell wuna say wetin wey you post am on social media, exercising your freedom of speech has direct consequences. And na exactly wetin this wey I don dey try for educate my Cameroonian people dem. So this message no be na only for the people dem wey dey support, sponsor Ambazonia terrorism, but for even people dem wey dey dey for Brigade Anti-Sardinards, the BAS, and all the other people dem wey dey don ever support, finance, and incite violence abroad in any way, shape, or form. If you ever support any extremist organization, you no go fit get visa for go for United States and many other European countries dem and many countries dem. Believe you me, in a few years' time, every single country in the world, e go start implement this policy. So you get to be extremely careful about wetin wey you post am on social media, because it can be a matter of life and death to someone else, and it can mean economic ruin for you, and it can mean you no go fit get visa for travel, for better your life, for gain political or even economic advantages in other countries around the world. So this one, e also get direct impact on people dem like Eric Tataw, Mark Bareta, Capo Daniel, and all of these other people dem wey dey be part of the gang wey dey don sponsor violence in Cameroon. Now, Capo Daniel, if you go for go apply for seek visa for go for America now, they go screen your social media activity and they go deny you the visa. The same with all the other Ambazonia terrorists. Na why that wey e be vitally important for continue dey post their names. And na why that wey I dey always tell wuna, not just dey talk say, oh, no pity, or cross and die, or, you know, post na the person yi real name, the name wey e dey for yi birth certificate, wey e dey for yi travel document. So na why that wey I always talk say, Ndong Emmanuel Ngong, AKA Capo Daniel, so that they go know exactly who they talk about. That's why I dey always post say Eric Tataw Tano, AKA Gary Master, so that when they search yi name, they go find am. If you just post Gary Master, Gary Master, Gary Master, and some person dey for there dey find Eric Tataw, Eric Tataw, they no go ever see that post wey you go write na only Gary Master for dey. So e be important for use their real name wey they carry am on their actual travel document, because Eric Tataw no get Gary Master for yi travel document. No Pity, e no get No Pity for yi birth certificate or for yi national identity card. Wetin wey e get am for there na Mbashe Clement, okay? Even though we don kumkumai see, I dey just give yi as an example. Even Cross and Die, we be don kumkumai see, okay? Oliver 33 Explore, we be don kumkumai see. Na why that wey I dey always make sure say I call am say Oliver Lekeyaka 33 Explore Film Marshal. So that even if they go search anyone, you go search Film Marshal, you go find yi. You go search 33 Explore, you go find yi. You go search Oliver Lekeyaka, you go find yi. You understand? So if wuna dey post things dem for social media, make sure say wuna find their real names, wuna post their real names, names wey e dey in their passport, so that dem go get consequences to that stupidity and nonsense. Now, maybe in the future, dem go want for travel to the United States, or their pikin, e go want for seek security clearance, for handle top secret documents dem, or for enter inside the financial industry, or enter inside military service in any other country, in Europe, in NATO, United States and other countries. Dem go do a background search and dem go see am say yi papa e be sponsor terrorism inside Cameroon. Yi papa e be sponsor extremist organizations. E be, you know, finance the beheadings and the murder of people dem. E be dey glorify the killings of civilians dem. Na why that wey people dem like Ebong Kingsley, you know, all of these people dem, we dey repost their videos dem, even if dem don try for scrub their social media presence, we rebroadcast those pictures and those videos dem for make sure say dem get consequences to that stupidity. You know, like Ngam Pascal, you know, write the real name, Ngam Pascal. No talk say Don Pasho. Write the real name, Ngam Pascal, also known as Don Pasho, or he goes by the alias Don Pasho. So that dem go search Ngam Pascal, dem go find yi, dem search Don Pasho, dem go find yi. If you no write any text, anything, you just post a video, even AI, artificial intelligence, no go ever find yi. So do that little bit extra for make sure say you write their names, you implicate them for this kind things dem. Dem no go ever travel enter America because dem dey glorify and dem dey sponsor and incite violence against civilians. Dem be part of extremist groups wey even America for 20th of May 2025, last week, exactly 1 week ago, Marco Rubio, e be send a message to Cameroon congratulating them for fighting against extremist groups. So make wuna understand that one na powerful message this wey the United States of America e dey send am, and we need for take advantage for help dem, for make sure say we bring consequences to bear. And make wuna also understand say wetin wey we dey do am, e no go just end for 2025 or 2026. We dey try for get an impact wey e go get continuity, e go be sustained for a long period of time. So we're looking at in 10 years' time, in 30 years' time, in 40 years' time, the consequences, dem go still be there for the people dem wey dem cause we this harm. For example, in 40 years' time, maybe Eric Tataw yi pikin, e go want for get a big job as a CEO of some multinational company or whatever. Dem go do yi security clearance, dem do yi background check, and dem say, "Oh, hang on a minute. According to your application, your father was the garri master or whatever, whatever. Your father was a member of an extremist group. Sorry, unfortunately, we cannot grant you the security clearance, and as a result of that, you will not have that position." So those are consequences that we today can cause on yi pikin dem and yi generation in 30 years' time, in 50 years' time, by just doing the right thing today. We collect the information, we archive am. And remember also say, one of the things wey we dey achieve am na say, we are the deterrent, because we make sure say dem get consequences for this their wickedness, for radicalize other people their pikin dem, give dem weapons dem, send dem for bush, make dem go die, and also make dem go kill other people dem, and we become their victims. So if we decide say we no go be silent victims, we no go die silently, we go fight back, we go make sure say dem get consequences. Trust me, every criminal, e dey commit crimes because e believe say there is a chance say e go get away with the crime, say e no go get caught. If every criminal be know say there is 100% chance say e go get caught and e go get penalized because of that crime wey e commit am, then e go be na the biggest deterrent. Wuna see am say crime e go reduce. But if the criminal know say e go commit the crime and get away with it, that's why dem do what dem do. Na why that wuna see am now, since wey dem don start dey catch dem, dey lock am like Mangang, Tamu Fossen Michael, Claude Chi, Langmi Nestor dem for America, Cho Lucas Yaba for Norway, wey dem catch am, lock am, and then the indictment of Eric Tataw for yi garri master and involvement in inciting violence and raising money to sponsor the torture, beheadings, and killings of Anglophone civilians. So now a lot of Anglophones, dem don finally know now 100% say wetin wey we dey talk, we were not joking. There is direct consequence on you personally as an individual to that level of wickedness wey wuna dey sponsor the beheadings of human beings like Madame Ayafor Florence, torturing of students, stopping dem make dem no go for school. So that level of wickedness, consequence e dey. So na why that wey plenty people dem now, dem don abandon the Ambazonia terrorism nonsense. Dem no fit raise money, dem no fit mobilize people dem, dem no fit, you know, do the same social media activities the way dem be do am for 2018, 19 at the peak. Now, when dem want for raise money, dem dey contact people dem wey dem be used to sponsor dem. Those people dem dey turn tell dem say, "I no dey me for that wuna thing. I no dey me for that wuna thing." Na the new anthem that for Ambazonia terrorism. Na why that wey today, for 2025 May, wuna no dey see dem on social media as dem used to be. Dey do kind by kind live broadcast. Dey sing that their stupid so-called anthem, because the anthem, e don change. The anthem now na, "I no dey me for that wuna thing. I no dey me for that wuna thing." So thank wuna plenty. Today na number 27 day for May 2025. So make I take a quick look at wuna comments, see who dey live with we. Appreciate all man wey e don join we. Appreciate all wuna. So we get Cameroon Home. E talk say social propagandists in big trouble, 100%. E also continue for talk say, "We will refill the social media with their past videos and posts. Their past must haunt them." 100%. We'll make sure say their past e haunt them indeed. So wuna bear with me. We get Aretha Obenson Makia, Field Marshal. E talk say, "Rebroadcasting of all the Amba terrorist rantings on social media activated." Oh, yes. So we get Nuhu Aliu. E talk say, "Terrorists must be defeated by all means necessary, especially the Amba fools." Yes. So we get Claire Ben. E talk say, "Wonderful job, Igwe." Wuna share as wuna join. Field Marshal Aretha Obenson Makia talk say, "There are direct consequences of being wicked and dull like the Amba terrorists in the United States of America." Vinya Nyango dey here. E talk say, "I cannot wait to see Eric Tataw face at the moment." And another consequence wey Eric Tataw go get am na say, even the ones dem wey dem don already get to enter the United States of America, dem dey inside the United States of America, dem also still get consequences, because now for dem for process their green card or for get indefinite leave or indefinite stay, or for dem for get a naturalized status or citizenship, e go be damn near impossible. If you be convicted of a violent crime and you get a felony against your name, for then go get the settled citizenship or settled status or citizenship go be damn near impossible. So even those wey dem don get green card, there is a possibility say dem go revoke that green card because say you don be convicted as a felon and because say you be part of a violent extremist organization. So Vinya Nyango talk say we go continue for hold dem for wetin? I no dey talk me that word because Remy go vex me. Okay. So I appreciate all wuna wey wuna don join. I know say I no be announce this live broadcast and I just decide for come live for a few minutes. I be plan say I no go go live for up to 30 minutes, and we don dey live for 24 minutes already. So I appreciate all man once more. Aretha Obenson Makia talk say wicked Amba fools. So that is it. We get Ahmed Milano. E talk say, "Very dark black leg man. How are you, Igwe?" I'm okay. I'm okay. I'm having a good time with the news wey dey come back to back to back. BBC article, e comot too gbam. E catch Amba for the way wey dem no be ever believe am. So dem be want internationalization. Dem be want the global media for report. Now dem dey report about the atrocities and dem no like am. Surprise, surprise. So that is it, my country people dem. We'll talk another day, another time. Dem dey call him whether na my country people, that loser, that criminal. That guy, e don fight war for La République more than La République du Cameroun soldiers. I mean, every day he's trying to do something for say make La République defeat us. E be focus. E be so focused to the point wey e no dey miss one day wey e never try for put something out there, talent to destroy Ambazonia. Yet we are not paying attention. I think say that guy is a contractor, Konda Titus. On a serious note, work wey e don work for La République, e pass even Brigadier General Karl Odongto Voleur. On a serious note, Because the guy dey write every negative little thing wey e see am. Na the infighting. If we lost this war, God forbid, I no go even blame La République again. Look at their own activists. Look at this criminal wey dem dey call say Conrad Titus. Instead of our activists to focus on people like that to destroy him once and for all, no, our activists, dem dey na against themselves. Dem be so righteous against themselves. On a serious note, because the guy dey write every negative little thing wey e see am. E dey even instruct La République du Cameroun terrorists to dem don kill Ambazonia fighters. For example, General Trouble, out of negligence in Ngoketunjia, was killed few days back. In course of killing General Trouble, La République du Cameroun, e kill one mama wey be dey sell whether na cocoa or groundnut for corner road. Dem kill one craze man. Conrad Titus don put that one on social media. E put na picture for General Trouble, something wey vex my heart pass every other thing. We get our own activists. Unfortunately, unfortunately, dem dey on their forum dem, dem dey prove how righteous dem be. What a shame. What a shame. What a shame. What a shame. On a serious note. Lesson number 1, my country.